Take two. Satu, two, go. Satu, two, go. Layang-layang nona terbang melayang. Layang-layang terbang melayang, lagi disayang diambil orang. Layang-layang terbang melayang. Kalau memang jatuh di kongsi, jatuh di kongsi, di gambar wayang. Siapa bilang, siapalah bilang tidak disayang. Siapa bilang tidak disayang? Anaklah satu, semata wayang. Piringlah pinggan, piringlah pinggan, sama ratanya. Piring pinggan sama ratanya. Tanah selasi di alun-alun. Saudara pendengar, selamatlah, salam jumpa kembali bersama kesenian tradisional Betawi yang diberi nama Lenong Nia Putri Betawi, yang masih tetap dipimpin langsung oleh Bapak Tertulis Hasan Aceh dan bersama Ibu Aji Bola yang beralamat itu di Jalan Gantung Karya Beton. RT 014 RW 08, Desa Seleman Jati, Kecamatan Kosari, Kabupaten Tangerang, Banten. Sebelum kami gelar cerita, kami mengucapkan banyak terima kasih. Salam hormat kepada Bapak Lurah setempat beserta staf dan jajarannya. Dan juga kami ucapkan salam hormat kembali tentunya kepada Bapak Binamas dan bersama Bapak Babinsa setempat. Dan juga tentunya kami ucapkan banyak terima kasih, salam hormat kepada para tokoh masyarakat dan alim ulama setempat. Dan tentunya pelindung, yaitu Bapak Kepala Desa Sleman Jati dan dikoordinatori oleh Bapak RW Justus dan bersama Bapak Mandor Romano. Hal ini tentunya kami telah sepakat dari kru ataupun karyawan-karyawan yang bertugas pada malam ini telah sepakat akan memberikan satu buah judul cerita atau lelakon Lenong Semalam Suntuk dengan penggal satu buah serial judul cerita, yaitu Tragedi Dendam Membara atau Tiga Pelarian dari Nusa Kambangan yang disutradarai langsung oleh Bapak Jurjur Hasan Aceh, yang mana tentunya cerita ini sangat selalu menegangkan, sadis, penuh perkelahian dan penuh dengan kesedihan. Nah hadirin, bagaimanakah sepak terjangnya cerita pada malam hari ini? Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir. Sekali lagi, Tragedi Dendam Membara atau Pelarian dari Nusa Kambangan. Selamat menyaksikan. Anak-anak, kita sudah tidak pernah lagi di dalam penjara. Ini hari kita bobol penjara. Ayo kita bobol punggung yang timur. Ayo. Ayo, kita bobol. Ini adalah hari yang beruntung bagi kita. Banyak sekali terjadi pembunuhan. Saya di dalam sel ini ada 3 orang, yaitu penunggu, yaitu tahanan kami. Baik, sebelumnya saya lihat dulu masih ada atau masih tidur. Pada kemana ini? Coba. Wah, waduh, pada kabur. Mas. Waduh, kabur semua. Awas, saya kejar semua. Wah, tuh. Halo. Waduh, dicari nggak ada di sel. Ayo kita cari dan kita tolong kepada berdua. Waduh, saya salah langkah. Kencengan dia lagi pada kita sudah mengkopi di meninggal 3 kali. Baik, saya akan cari di mana tempat persembunyian para gerombolan-gerombolan. Gampang. Ya, gua sampai. Au, baru nyampe. Hai. Bang, gua aja baru nyampe ke rumah. Iya, kawan. Enggak, lu bener-bener. Saya sampai. Jadi begini, memang kita berpendapat karena kita lamanya di penjara. Siapa tahu yang namanya obat itu kita lupa. Nah, jadi itu berpendapat. Ah, sekarang mau ngomong bagaimana? Gua sini kawan kawannya. Iya. Bang Astu. Dewan Cecep ada. Ya, yang dari alam besar. Pak Lurah Osman ada. Ya, Ibu Sipa. Bunda Sipa. Iya. Terima kasih banyak Bunda Sipa. Iya. Bagaimana? Bapak Lurah. Yang dari Kebon Jauh. Banyak-banyak terima kasih. Iya. Yang dari Pendawa Lima hadir. Sampai. Ya. Terbatas dari Pendawa Lima itu sendiri. Bagaimana menurut Bapak? Ini begini. Iya. Kita berangkat, kita cari uang. Oh, cari uang. Ya, yang namanya timbang perapatan kita bebas kita berdua. Di mana manusia terdapat uang yang terjadi. Di mana manusia yang pernah kita terima. Nah, itu. Kapan waktu? Sekarang. Sekarang. Barong berangkat. Ayo. Kita cari uang. Iya, si Joni, anak mengingatkan si Joni, belasan tahun telah menjadi keamanan di Sejagat Sukomo. Baik tidak, sebelum ini kita mengajukan diri pendapat bagaimana selanjutnya. Iya, cukup merasa tidak perlu. Ini hari ini kita punya. Assalamualaikum. Kagak kedengeran. Bu, Bapak pada sehat? Iya, kalau nggak sehat mah nonton lenong ya. Belum kenal sama saya kali ya. Saya yang dipanggil Soima. Kalau malam Soima, kalau siang Solihin. Alhamdulillah banyak orang. Ya, namanya juga apa Pak? Masya Allah, emak apa ya? Dari mana ya? Kayak inget-inget kenal saya. Iya, kalau ada cepeannya mah inget kali. Apa masuk ke kolom? Alhamdulillah. Ya. Saya di sini bekerja di rumah orang kaya. Berdua saya bekerja sama laki saya. Saya punya laki udah 70 mati semua. Tapi alhamdulillah yang ini mah awet, Bu. Iya. Saya dari Bekasi. Nyampe ke sini apa keder. Laki saya kemana tahu? Laki saya mah kadang-kadang kalau kerja lelet banget. Bang, abang, papa, papa. Wah. Punya laki potongannya kemana? Culun amat sih. Ya katain gua nggak jublek aja di belakang lu. Apa? Gua berdiri nih 2 jam udah. Apa? Nih laki saya, Bu. Laki saya biar kayak gini kayak alhamdulillah boleh berebut sama anjing. Ngomong lu. Kadang-kadang laki saya merada bangga. Saya kasih makan nasi yang pulen kagak mau. Gua hanya boleh rebut mah sama lu. Di kantong asoy di pelbak gua bawa gua cuci. Lah emangnya saya kantong busuk apa, Bang? Abang mah bisa banget kalau ngejelekin perempuan kagak sebagai lagi demen sama saya. Orang kata saya bukan bibir, pantat gua lu kecup apaan? Aduh makin nyolek. Tabungan itu mah apa nyolek apa? Orang mah kudu mikir nih kerja mah di rumah orang kaya. Orang mah kerja jangan ngebujang bae, Bang. Kerja kayak orang-orang. Udah nggak diterima di pabriknya udah nggak terima, tolol. Kerja nggak beca, kalau nggak beca mah enak turunan senang. Udah nggak ada beca, nggak ada beca. Nah, ada kalau di kampung mah. Iya kalau di kampung, mah kalau di sini nggak ada beca. Kalau jadi tukang beca mah enak Bang, turunan senang. Iya tuh. Senang ya. Kalau nanjak, ya pada melotot mata lu. Punya laki selama-lamanya nggak pernah makain bini. Orang mah kerja yang lain, jangan ngebujang baik. Ngebujang mah gajinya dikit. Lu jangan ngemalin laki di sini lo. Apa emangnya? Dari mana tuh baju tuh? Ini baju? Iya. Punya laki abang baju hideung deui, hideung deui. Ini kayak baju bang, boleh 17 Agustus kemarin saya manjat pinang. Tujuan juga bajunya elang semua. Kalau kagak manjat pinang masih kagak dapet baju. Bagusnya lagi, bagus. Kau di sana, kau di sana. Ku di sini, ku di sini. Sedih sekali, lamalah sudah tiada jumpa. Jogetnya udah kayak orang-orangan sawah. Punya laki tepung dicolek jatuh. Apa bang? Romana ngeliat Neng nafsu banget nyong perkosa Neng di gombolan kambing. Dengkul gua lah lemes, dengkul gua sial. Abang habis makan sate. Iya. Pantas bawa tai ayam mulutnya. Masa iya makan sate bau. Nih selama-lamanya saya mah bekerja di sini udah kagak betah. Punya laki abang juga udah kagak betah. Saya mah mendingan sendirian bang. Nyon cerain saya. Apa lo? Kirain Siapa? Makan dari mana lo kalau nggak laki gua mah? Lah saya mah bang biar jadi perempuannya kalau jadi janda mah nggak kebingungan. Iya terus disablay. Lah buset bisa banget lo kalau ngejelekin perempuan. Emangnya biang geremok sih lo? Siapa biang geremok? Lo. Saya mah bukan biang geremok. Terus Biangnya dongdot. Tuh 11-12 tuh mah. Kenapa? Di mana? Apa emangnya? Hah? Punya laki kagak hidup pisan. Ini laki boleh berebut ya ini. Boleh nemu laki saya bu. Tadi di pinggir jalan saya kucek-kucek jadi orang ini kan. Terus, terus, terus. Apa emangnya terus? Ho, ho. Lagu apa deh itu? Hah? Nggak tahu lagunya lagu apa itu. Apanya? Lagu yang janda Hah? Aduh, cuma sakit. Ayo, gua. Janda pirang. Ya. Gua yang joget. Janda pirang. Ya. Emang bisa joget? Ya. Di mana jogetnya? Ayo joget. Joget dah, joget. Emang gua apaan? Janda pirang. Ya. Ya. Lu ngapa kaget? Gua kaget ikut kaget. Kuda yang mana? Yang gitu. Lu lagi keren-keregan aja lu udah kayak ngomong kambing. Mau ngapain tau? Banyak lagu mah gua mah lagu-lagu Sunda ada. Terus, terus. Alright. Tuh, lagu Sunda. Belum bisa lu ya. Ayo. Alright. Lagu Sunda, lagu Sunda. Mana sih? Orang nyanyi orai ditinggal pergi. Takut disembur kan. Bang. Nyari apa bang? Nyari orai. Nyari orai gua. Hah? Nyari orai? Ya. Dia mah coy orai. Kapan orai kayak sumut siang? Ah. Mapai jalan setapak ngajuk-juk ka hiji lembur. Teu terasa capena sebab urang naik ojek. Woi, udah ketinggalan zaman naik ojek mah. Naik ojek udah nggak ada zaman. Ketinggalan zaman. Naik apa? Yang begitu itu apa namanya? Oh, yang kakinya empat. Ya. Oh, yang kakinya empat masih saya punya bang. Belum tahu abang ya. Oh, iya. Kambing ada di rumah. Ayo. Lah kakinya empat. Ya, apa ya? Mau kemana tuh sama Dewi? Cari relasi. Lagu apa? Nih, kan juragan lagi tidur. Kita hiburan. Iya. Iya. Iya, kalau juragan keluar kita pura-pura tidur. Bisa? Lah Lah lu joget be belum nyanyi belum apa udah joget bae. Lagu apa emang? Lu mintanya lagu apa, Leo? Ah, Sebodoh lu lah nyanyinya apa kek. Siapa? Apa, Ma? Masya Allah, iya, Ma apa tahu ini gua inget-inget lupa. Tengkurak banteng. Lah bener dek. Bang. Masih satu kampung dari Tengkurak Banteng. Dari Bekasi berarti ya. Itu dari Cekimin. Dari Cekimin Buntung. Buset jangan nyengir sama bang, gua tanya aja kan. Lagu apa? Udah terserah lu, Ji. Ah, terserah gua. Atau yang nyanyi lu. Lagu mah nggak ada yang lagu terserah. Lagu mau banyak. Nih kan kita main di rumah Bapak Haji Pelor. Iya. CS kita CS. Saudara saya bang. Kalau ngaku mah masih sebau. Waduh. Bauan saya kali. Nih lagu mah yang enak ini lagu Bumi Dangdut. Ya, ayo. Kalau ku pandang kelip kuereng jinang pisang kopi jauh di sana. Lu mau nyanyi apa pengen ngopi lu? Ku membilangin kalau perlu bawa dong kemari. Ya, bohong, bohongan. Kalau ada sama rokoknya. Jangan. Bohongan, Pak Haji. Bohong, bohong. Apa emangnya? Atau lu bawa kemari, bawa kemari. Itu ku mah lagi nyanyi. Nyanyinya nyanyi begitu melulu. Ku ngerokok ke kopi ke kalau ada. Kalau kagak membeli mau tukang warung pada buka. Hah? Ya. Ayo. Apa ya? Nyanyi. Bisa nggak ya? Torek. Nyanyi, sial. Nyanyi sial. Kan pakai nyolek. Punya laki kagak hidup pisan. Nih lu mana nih? Nih, ada nih. Oke. Yuk, kita bernyanyi. Lagu apa ya? Lagunya. Hah? Lagunya lagu apa? Atau lu yang nyanyi, nanya ke gua. Tapi kan lu relasi harus bisa nebak lagu. Bukan relasi. Iya. Lagu apa mintanya? Lah belum ngeliatin gua banget. Ngeliatin gini mana nafsu banget. Nih lagu mah lagu yang mana dah? Ada cium lain, cium lain, kerak, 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 kerak. Muka lu jelek banget kamu. Ya kerak sama cium lain emang. Punya laki bikin tua bikin kagak hidup baik. Ya. Cerain gua mah enakan jadi janda nyari yang mudaan ah. Woi, lu jadi jablay kagak laku. Hah? Laku jadi jablay juga lu. Siapa? Lu. Gua tabokin lu. Lu mah pura mobil-mobil. Dari setadi dia memang belum ngopi ya, apa ya? Lah, kali relasi. Gua mau orangnya kaget-kagetan. Ayo. Lagunya lagu dangdut. Ya. Lagu dangdut. Bisa lu lagu dangdut? Bisa. Ayo. Apanya? Gua yang joget. Lu bisa joget? Ya. Ayo deh joget dulu deh. Joget di mana lu? Jogetnya di mana? Gua jadi orang gila. Aduh, malah. Lu jogetnya di mana? Jangan di situ, sono-sono. Di mana jogetnya? Buset di situ lu mah, nah sono-sono. Gak kelihatan. Besok gua amat lu. Di mana? Jangan di situ, sono di Grogol. Lagu dangdut. Ya. Bila ingin melihat kiri. Lah ngapa melotot lo? Di dalam kolam. Tenangkan dulu airnya sebening kaca. Waduh anjing lu, babi lu suara lu. Waduh, kuyuk lu. Lu kagum apa heran niat gua? Iya kagum gua Nah, itu kagum kebun binatang kumpul semua sama gua. Bila mata tertunduk pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda darah lincah. Ayo, ayo musik. Kalau ada juragan lu bilangin gua. Jangan dulu, janganlah diganggu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum tandanya hatinya mau. Ayo, terus. Hey, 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 hey. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Tutup badan gadis pendiam, caranya tak sama menggoda darah lincah. Jangan dulu, janganlah diganggu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Pak Haji Pelor. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya. Pemandor mana? Darah lincah, jangan dulu, janganlah diganggu. Pemandor mana? Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Pemandor mana? Senyum-senyum dulu, Pemandor mana? Senyum dari jauh. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Pemandor mana? Atur nuhun. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Cek. Apa? Ayo terus. Ada pacaran Neng. Terus, terus, terus. Terus. Ya. Jangan-jangan dulu, janganlah diganggu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Makasih ya. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya. Ah, gimana? Lu masih tahu lu? Stop, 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 stop. Lu mah joget lah, ibu. Heh. Ngapain? Pakai joget-joget. Nih laki saya mulai-mulain, Bu. Sama mama. Ya saya duluan. Pakai joget-joget. Apa di sini suruh joget? Nih iya laki saya emang suruh joget. Disuruh rapi-rapi. Cuci piring udah belum? Pekerjaan mah udah rapi, Bu, dari tadi juga. Salah, salah, salah. Dekat-dekat. Oh, kan mana mah juragan nafsu banget lu mah. Emang Pakai kurang puas, kurang puas sama gua. joget-joget. Udah rapi belum? Masalah pegawai mah, Bu, di dapur udah rapi. No gelas Kenapa gelas? udah rapi beres. Oh, dicuci. Kompor gas lu kemana sih? Kompor gas udah rapi, saya rapi-rapiin. Dirapiin. Jual sama tukang rongsok. Oh, kok ibu orang saya lagi kerokean. Mana itu laki kemana? Laki, laki kemana? Laki saya rada kurang hidup, Bu. Ini emang beneran lakinya? Iya, laki saya baru ketemu, baru kawin kemarin. Baru kita kawin kemarin saya nikah sama dia sama bapak Ululu. Mati, mati. Jangan dekat-dekat. Beli. Sana, sana. Papa ini ngomong-ngomong ini kain bau banget pesing. Pakai goyang-goyang, pakai joget-joget. Orang yang udah tua mah kudu hidup no kalau dibilangin sama juragan. Papa, Waduh, papa. Kalau nggak hiburan, Papa. Itu pembantu itu goyang-goyang. Bohong Pak, nih yang mulai-mulain laki saya. Iya Pak. Kalian kerja sama saya kan sudah lama. Wah baru malam ini Pak. Wah keder, kayak keder nih. Orang kita kerja baru malam ini ya. Pembantu kita kena nasi putih aja di rumah kita. Wih lah, ya bang nasi putih, nasi hijau kayak di rumah saya ada. Ini lu masih bertangga kerja di rumah tangga gua. Iya percaya orang kaya mah ngomong apa Nah, gua orang kaya ngomong apa aja bisa. Ya tapi nasi putih mah Pak banyak saya kenal. Iya. Papa, mama pengen diajarin kayak dia tadi goyang-goyang. Nah, coba kalau pengen papa lihat kamu goyang, Lu ngapain itu? jangan kurang ajar sama bapak. Sama ibu. Namanya rajin, rajin, tolol. Rajin, rajin ke susu-susu orang dilapin. Lu kan kerja di rumah tangga gua. Iya Pak. Waduh, Hah? baru semalaman udah serak suara gua. Sama saya kayak Pak. Alhamdulillah udah 7 malam saya. Oh, main lenong. Domelin sama bocah. Bisa jadi. Mama, ini gimana nih tadi yang udah kerja? Tadi goyang-goyang, Papa. Saya lagi karaokean Pak, lagi karaokean. Bohong, bohong, bukan karaokean. Tadi dia ngambilin duit lelaki di bawah. Nih laki saya mulai-mulai tadi nyetel karaoke. Ah, Lalu jogetnya ngapain sih? ini anak kita dua-duanya kemana nih? Siapa? Anak gua. Iya. Coba tolong dipanggil. Panggil. Bawa saya. Siapa namanya? Oh, si Mesia. Coba lu lihat. Si Sarni. Nang, gue panggilin, diam. Iya Mama. Papa pengen beli emas. Besok ya, hari Minggu. Tuh, udah kan? Ke Lio. Mana kak? Udah keluar Sarti. Mana anak gua udah pakai belum? Anak bapak? Lah iya. Si Sarni? Ya si Sarni. Mesia. Si Mesia. Kata lu si Sarni, panggil lagi. Lu yang kenal. Coba gua pengen lihat anak gua yang lama di dalam kurung terus. Iya pak, si Mesia. Anak kita udah besar ya Mama. Mesa. Ya elah. Lu nyampe cium tangan apa? Lu di depan gua begitu apalagi nggak ada gua lu. Orang mah kudu mikir itu anak juragan. Perawat tidur terus. Ih. Udah jangan berantem. Ih, Ada masih berantem terus. Yang ini doyan tidur. Udah. Yang ono doyan nyanyi. Emang kenapa sih itu Bu? Pegel. Ibu. Ini ngomong-ngomong Papa. Papa, kemarin Pak Centeng ngomongnya pere 2 hari. Lah, Tapi sampai sekarang belum datang. Waalaikumsalam Pak Centeng. Nah, woi, sini parah lu. Ada kurangan. Ada. Wah, lagi di arak-arak. Kopi masih banyak nih. Bilangin. Bu, Pak, ada Centeng tuh di luar. Suruh masuk. Woi, masuk. Masuk. Oh iya, Teng. Gimana sih lo? Lo janji 1 minggu. Iya. Udah 2 minggu baru nyampe. Waduh, ini begini kan. Iya. Yang namanya saya kan sendiri kan. Orang bermasyarakat. Iya betul. Hah? Ngurusin jalanan air. Gua percaya sama lo. Iya. Centeng sendiri, Teng. Kopi, coba. Centeng sendiri, Teng. Gue sendiri. Kopi udah ngopi udah. Papa, kopi di rumah udah habis. Kita ke pasar aja dulu yuk. Aduh Papa. Terima kasih buat Umi Apri. Ini teman gua tadi mana yang janjinya mau ngebuang-buang duit ini? Oh, orang kaya kenal betul. Mana? Tadi dan sore si Sobri bilang katanya mau bagi duit. Tenang, ntar gua main, tenang. Udah tenang kok. Beli nas tenang. Buset. Pecenteng. Orang mau bilang kali manggilin lu. Pagi-pagi ya. Papa, itu kan uang belanja mama. Udah sini. Pak, orang kaya dia kenal duit, Pak. Ya bang duit segitu mah gatel. Di sini bagaimana kan? Udah Papa. Idih. Orang kaya berebut duit. Orang kaya berebut duit. Udah ke pasar, mau belanja. Udah yuk. Ambil duit di koper. Hah? Iya kan? Apa? Jadi juragan pengen ke pasar. Ayo. Baik saya iringin dari belakang. Oh juragan mau ke pasar. Oh ya kalau gitu saya titip sayur asem. Iya, sama beli jengkol. Saya yang masak di dalam dah. Lo ikut nih. Baik ini hari. Saya kawal saya kawal. Woi anak-anak, ayo kita nongkrong di perapatan Simpang 3. Sebab di sana kabar berita banyak orang kaya, banyak uang, Bapak, banyak emas. Ayo, orang kaya lewat. Kita ambil duit orang yang lewat kita bunuh. Ayo. Layang, layang, terbang melayang. Barwayang. Di simpan berapa? Ayo. Wayang layang nona, layang layang. Kenapa terbang melayang? Kalau jatuh di koki, jatuh layang di kongsi, aduh, kenapa digambar wayang? Siapa bilang nona? Siapa bilang tidak disayang? Kalau anak layanglah satu, anak layang satu, kenapa digambar wayang? Gunung Sinur sayang, gunung layang sinur. Saya bilang kenapa pasirnya kuning? Kalau nanggok layang laudan, nanggok layang udang, kenapa di pasir mayang? Bangunlah tidur sayang, bangun layang tidur. Saya bilang kenapa kepala pusing? Kalau bekas begadang, bekas begadang, sehari semalam. Dan ini nyonya. Dan harus hati-hati. Tadi ada orang bertiga sekelebat. Makanya saya ingin bilang. Iya, baik. Kalau bukan gini-gini loh, penting. Tadi kan ada orang. Ya, Jadi begini kan. Ini perjalanan kita dikit lagi. Ayo, ayo. Ya, ayo. Wah, ada penjahit, ada penjahit. penting. Mau kemana? pasar. Bawa uang. Hah? Gampang saya. Ayo. Kau dicoret ladanya, kau diluluti padi maya, kau dicoret ladanya, sedang diturut sedang disayang. Ayo lu siksa. Bojore muda para sayang. Sakit kaki kena duri, duri ada di alang-alang. Sakit hati mikirin diri, dirilah saya dihina orang. Kecipir buahnya layu, hijau daunnya jatuh di tanah. Dipikir jangan terlalu, adalah jodoh masa kemana. Ayo siksa. Buat Bapak RT Marsi, buat Neng Eli, buat menantuku, para Ciing. Layang, layang putus talinya, layang, layang putus talinya, lagi disayang ada gantinya. Buat Koko Asep. Dalam bagaimana, aduh sayang, bagaimana ku tidak lidi. Buat Mandur Deri, buat Bapak RW, Lidi Lapata, Lidi Lapata, aduh sayang di dalam dia. Jatuh di kongsi, jatuh di kongsi, aduh sayang di gambar wayang. Sudah pendek. Waduh. Hai. Ya. Siapa lo? Oh, jadi sobat bertanya kepada saya. Ya. Saya seorang keamanan. Jadi lu sebagai keamanan. Keamanan orang kaya. Nah. Sobat, ya. Lebih baik lu mundur. Waduh. Kalau masalah mundur, kepala nggak mungkin saya bakal mundur. Karena lu malu. Layang-layang terbang melayang, jatuh di kongsi di gambar wayang. Siapa bilang tidak disayang? Siang malam terbayang-bayang. Siapa bilang tidak disayang? Siang malam terbayang-bayang. Bagaimana ku tidak lidi? Lidi patah di dalam bulan. Bagaimana ku tidak sedih? Sedih sekali ditinggal pulang. Biru-biru bukannya kain, kembang melati jatuh di tanah. Sakit rindu bukannya main, jantung hati ada di mana? Bapaknya Jenggol, anaknya gua mau perkosa. Ah, brengsek. Anaknya gua mau perkosa. Duh sayang, layang-layang putus talinya, layang-layang putus talinya, lagi disayang. hatinya. Kalau kau asing layang-layang, aduh sayang. Layang-layang, terbang layang. Bisa. Kalau jatuh di kongsi, Siapa bilang tidak disayang? Siang dan malam terbayang-bayang. Aduh sayang. Padi lulut si padi maya. Kalau padi lacerai, padi lacerai, aduh sayang, rangkai adanya. Woi mi, woi mi. Pak, jangan, Pak, anak saya mesti merawat. Naik, naik. Pak, anak saya masih gadis, Pak, jangan, Pak. Buat Bapak RW Jos Bus, Bos Binan, layang-layang, terbang-terbang melayang. Buat Bos Minan, jatuh di kongsi, jatuh di kongsi, di gambar wayang. Buat Bos Minan, kalau siapa bilang mandor dorlek, Pak, jangan. siapa bilang tidak disayang Bos Minan. Makasih. Pak, jangan. Kalau siang malam Perejos Bus, siang malam terbayang-bayang. Kalau begini, kalau begini, apa rasanya mandor sari? Rasa dipeluk permasin, rasa dipeluk di tempat tidur. Kalau begini saya, kalau begini saya, rasa-rasanya. Kalau rasa dipeluk Neng Eli, bermarsi di tempat tidur. Pak, jangan, anak saya masih gadis, Pak. Laju, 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 urau, urau, laju. Pak, jangan, Pak, anak saya. Kalau laju sekali, Jangan, Pak, anak saya. laju sekali kokoh ke Surabaya. Pak, jangan saya. Ayo. Jangan, ampun saya. Bukan. Pak, Sini. Pak, ampuni saya, Pak. Anaknya sudah gua perkosa. Hah? Sekarang ini mati. Jangan, Pak. Mati. Saya jangan diperkosa. Ayo matiin. Jangan, Pak. Ayo. Turun kamu. Jangan, jangan, Pak, jangan. Pak. Matiin ibunya. Si Padimaya galak layang-layang, layang-layang terbang melayang. Bapak Mandar subur kalau jatuh di kongsi nyamsia, jatuh di kongsi di gambar wayang. Kalau siapa bilang, siapa bilang tidak disayang. Jikalau siang dan malam, siang dan malam terbayang-bayang. Kalau siapa bilang, siapa bilang tidak disayang. Jikalau siang dan malam Neng Eli, siang dan malam terbayang-bayang. Anaknya mau satu yang ini. Yang ini bawa. Ayo. Yani. Siklon. Coba Bang Gendeng. Ambil kain Bang Gendeng. Ambil kain. Ya, ntar musiknya. Mana mikrofonnya? Udah. Bang Gendeng. Bang Gendeng. Sebelum lambat kita lapor saja sama polisi Bang Gendeng. Nah, lebih baik kita lapor sama yang berwajib. Coba telepon. Pak polisi di Cilacap. Kita telepon nomor polisi. Coba saya telepon. Ya. Kita nunggu keterangan dari polisi. Halo, Halo. Pak. Oke, selamat malam. Selamat malam, ini Pak polisi ya? Ya betul. Apakah ada yang bisa saya bantu? Ada Pak. Ini Iya. saya mau lapor Pak. Oh, ada apa Pak ya? Ya. Saya mau lapor juragan saya dibunuh ini Pak. Oh, di daerah mana ini? Di daerah Ciamis. Oke, kirim ya alamatnya nanti saya akan datang dengan pasukan saya. Oke, siap, Pak. Oke, siap. Oh, ada. Ini ada apa ini? Ini Hah? Pak polisi. Iya betul. Saya di perjalanan dirampok. Oh, perjalanan dirampok. Ini istri saya dibunuh. Istri, bapak berapa orang pak? 3 orang. Ciri-ciri 3 orang. Apa-apa yang dibawa pak? Barang, duit, ke pasar semua Pak. Oh, ini pembunuhan ini ya. Oh, nanti. Istri saya dibunuh Pak. Oh, langsung aja nanti kita bawa ke rumah sakit di Bisium langsung. Juga anak saya dibawa Pak. Oh, dibawa. Anak saya dua, tapi Iya. dibawa Pak. Oke, nanti langsung dibawa aja ya. Saya mau langsung kabur, mau langsung cabut, cari pelakunya ya. Pakai tetangga. Ayo. Ayo kejar, awas, kejar. Kenapa lu bisa kabur? Ah, mana si Bogor? Kenapa lu kasih kabur? Hah? Ini harus dibawa, bukan suruh kabur. Kenapa tega sekali Pak sama saya? Apa salah saya Pak? Pak, ampuni saya Pak. Kenapa Bapak tega? Bahagia sekali Pak. Nasi malang bawa di badan. Kalau layang-layang, layang-layang terbang layang. Jatuh di koki. Kalau layang. Di gambar layang. Jatuh di kongsi. Di gambar wayang. Tolong Pak, ampuni saya Pak. Apa salah saya Pak? Kenapa Bapak tega sekali Pak? Jangan siksa suami saya Pak. Tolong. Pak, jangan siksa suami saya Pak. Apa salah saya dan suami saya Pak? Apa Pak, tolong Pak. Kenapa jadi begini nasib kita Pak? Kenapa jadi begini nasib kita? Ibu. Ibu. Kalau begini, aduh saya, apa rasanya? Ibu, jangan tinggalin saya Bu. Kalau koko bagaimana? Aduh saya. Bagaimana? Ku tidak lidi. Ibu. Kalau lidi lapatan, lidi lapatan, aduh saya di dalam bulan. Ibu, bapak, ibu, pak, bagaimana? Aduh saya, ampun pak, ampun. Tolong pak, jangan tersiksa saya pak. Ibu. Jangan pak, kasihani saya pak. Aduh saya. Ibu, bapak, ibu pak, ibu pak, ibu pak. Hai, wadah. Ampun pak. Montok, rong, montok, rong, montok. Ampun pak. Apa bapak tidak kasihan sama seorang perempuan pak? Apa salah kami pak? Apa salah kami pak? Tolong pak. Sakit ibu. Mama, Mama, bangun. Ibu. Sedih rasa hatiku ditinggalkan mak kau jauh. Tarik seripi, tarik seripi, tarik seripi. Mama. Setelah engkau pergi, hatiku merasa sedih. Barulah bercinta, ini tinggal hatiku sedih selalu. Lamalah sudah daku menantikan janjimu yang kau berikan padaku. Senyumanmu yang selalu ku nanti-nanti. Pak RT Jos Bos. Dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Sedih piluku rasa ditinggalkan asmara, barulah bercinta. Ini engkau tinggalkan aku sendiri. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Dia Putri Betawi. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Sedih piluku rasa ditinggalkan asmara, barulah bercinta. Kini engkau tinggalkan aku sendiri. Hey! Bapak Kasum. Hebat Bapak Kasum. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Asik. Bila kasih kau jauh pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Sedih piluku rasa ditinggalkan asmara, barulah bercinta. Kini tinggal hatiku sedih selalu. Coba. Bapak Kasum. Kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu. Bapak Kasum kesini. Coba. Hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Sedih piluku rasa ditinggalkan asmara, barulah bercinta. Kini tinggal hatiku. Bapak Kasum mana? Coba. Asik. Bila kasih kau jauh Hatiku merasa rindu, buat babak nasum selalu hoba. Hatiku merasa rindu, kocapan melulu saya, sedih piluku rasa, ditinggalkan asmara. Barulah bercinta, kini tinggal hatiku, Pak Haji Pelor hoba. Buat Pak Haji Pelor. Hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Babak Asem, mana Babak Asem? Bila kasih kau jauh, Babak Asem, Babak, dengan kalbu selalu sedih piluku rasa, ditinggalkan asmara. Barulah bercinta, kini tinggal hatiku, sedih selalu selfie. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Hey, Nia Putri Betawi. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Sedih piluku rasa, ditinggalkan asmara. Barulah bercinta, kini engkau tinggalkan aku sendiri. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Sedih piluku rasa, ditinggalkan asmara. Barulah bercinta, ini engkau tinggalkan aku sendiri. Buat warung sumur, Pak Haji Pelor nih, Pak Haji Pelor nih, Pak Haji Pelor. Hei, hei, hei. Denganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Lanjut, Pak Haji Pelor, Pak Haji Pelor. Pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Sedih piluku rasa, ditinggalkan asmara. Barulah bercinta, kini tinggal hatiku, sedih selalu. Kini tinggal hatiku, sedih selalu. Lah, ada PA, ada PA, ada orang gila, orang gila. Mas orang gila kenal duit, orang gila kenal duit. Tidakkah kau tahu lagu itu yang hatiku menunggu? Siapakah dia? Woi, orang gila tahu ke duit. Woi. No, mandor niran tuh, mandor niran tuh. Siapakah dia lagunya? Tadi udah itu. Tadi udah. Siapakah dia? Lagu-lagu jangan sepi. Siapakah dia yang selalu menggoda? Siang ku mengharap, malam aku menanti. Siapakah dia yang selalu menggoda? Bang Sarul, siang ku mengharap, malam aku dikawinin ya. Asik, kawin dong, gatal. Udah gatel, udah kabur. Salah. Aduh. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu, dalam kalbu selalu. Bang Sarul, lo gatel pengen kawin. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu, dalam kalbu selalu. Setelah engkau pergi, hatiku merasa sedih. Berilah aku Bang Sarul senyumanmu yang selalu. Neng nanti, aduh, Bang Sarul, asik, Bang Sarul, garukin. Hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Semenjak engkau pergi, hatiku merasa sedih. Berilah aku oh kasih senyuman yang selalu nanti. Lalu mau kemana abang? Hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Abang, kawin ya, kawin ya. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Setelah engkau pergi, hatiku merasa sedih. Berilah aku oh kasih senyuman yang selalu. Oh nanti, lu gila ya, lu gila ya. Ayo, baju pelor, baju lagi. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu. Senyuman yang selalu gua nanti-nanti. Oh, lu gila. Lu gila ya? Aduh. Bila kasih beri tapi ku merasa itu dalam kalbu selalu. Gila lo ya. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa itu dalam kalbu selalu. Abang, jangan kau pergi, hatiku merasa sedih. Berilah aku kasih senyuman yang selalu menanti-nanti. Abang, Enong pengen jajan. Mama, Enong pengen jajan. Mama, bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Lu gila. Mama, bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Setelah kau pergi, hatiku merasa sedih. Berilah aku kasih senyuman yang selalu ku nanti-nanti. Jajan teh Solo. Ma, gatel. Atau ngomong apa lu gila? Gatel. Gatel. Udah lama ya digaruk. Pentil saya gatel sebelah. Emak, emak. Saya setiap hari rasa tak sabar yang hatiku menunggu. Siang ku mengharap, malam aku menanti. Rasa tak sabar yang hatiku bergetar. Siang ku mengharap, malam aku menanti. Siapakah dia? Selera. Tidakkah kau tahu yang hatiku gelisah? Tidakkah kau merasa pedih yang ku derita? Tidakkah kau tahu yang hatiku gelisah? Tidakkah kau merasa pedih yang ku derita? Sungguh tega hatimu meninggalkan aku merana. Setiap hari goyang sayang, rasa tak sabar yang hatiku berdebar. Siang ku mengharap, malam aku menanti. Siapakah dia? Tidakkah kau tahu yang hatiku gelisah? Tidakkah kau merasa pedih yang ku derita? Tidakkah kau tahu yang hatiku gelisah? Tidakkah kau merasa pedih yang ku derita? Sungguh tega hatimu meninggalkan aku merana. Yang nyanyi sawer ono yang nyanyi. Setiap hari Edi, Bos Edi. rasa tak sabar yang hatiku berdebar. Siang ku mengharap, malam aku menanti. Siapakah dia? Thank you.